Na prome lugar, nos ta aki presente pa e nombracion di ombudsman. En berdad, a sali cu señora Kathleen Pascal cu 8 y señora Jurima Bryson cu 12 voto y ta tocos pa felicita e ombudsman pa Aruba. Pero tabata un proceso lamentabel, caminda cu nos tin hopi discusion na caminda, cu no tabata necesario, pasobra cu tabatin un comision cu a wordo encarga cu e tarea aki pa asina bin cu recomendacion pa nos y nan a haci recomendacion, nos a reuni cu nan, nan a haci un trabou excelente, mi tin cu bisa cu caminda cu nan a bin cu tres candidato y a numera nan tambe 1, 2, 3 y ta hopi lastima cu nos mester a discuti tur esaki nan. Y punto di discusion tabata tin y un dado momento nos por lesa tambe den carta cu e comision a manda pa parlamento dia 13 di juni di aña aki, cu ta bisa e aanbeveling ta bo ta bisa: "De voordracht aan de Staten bestaat uit een lijst bevattende de namen van drie kandidaten, gerangschikt naar voorkeur." Anto p'esey nan a duna e numeracion di 1, 2, 3. Anto henter den discusion e miembronan cu ta sostene gobierno tabata kier a duna candidatonan cu ta number 2 cu 3, otro bo ta bisa cu ta nan lo mester bira. Sin embargo, cu e comision a haci su trabou y el a bisa bosa esun mihor ta duna number 1, esun di 2, asina ey. E tabata discusion innecesario, pasobra mi ta kere cu e ta hopi lamentabel cu un organonan asina halto, manera un Raad van Advies, un Algemene Rekenkamer, tambe e Hof, cu ta duna su recomendacion, anto e nan ta wordo poni un banda, anto gewoon e ta hiba un bida di su mes, una politikeria ta tuma lugar. Anto despues ta bin tira na cara cu si tin hende a bay 24 ora den reunion y esey no ta e caso. Un cos mester bay manera cu ta, e mester bay un proceso, mester bay integro. Ta usa tambe articulo 5 di ley di ombudsman pa bisa cu ya no mester tin un voorkeur. Esaki ta pasobra cu e articulo ta den, pero ta asina asina cu bo ta nombra un ombudsman cu volstrekte meerderheid. Caminda cu dos tercera parti di parlamento lo mester bay di acuerdo cu e nombernan. Awoki nan a saca esey for di ley, anto awoki ta ken cu esun cu ta na mando, ken cu laga bisa MEP cu raiz kier, esey nan ta wordo tuma como ombudsman. Esey ta un situacion unda cu no tin democracia y nos a lucha cu esaki durante e dianan aki y mi ta kere cu esaki ta e resultado aki. Eigenlijk esun cu mester a sali ombudsman pa Aruba tabata señora Kathleen Pascal, cu tabata tin tur e miho requisitonan cu e mester tabata esun, pero awor a tuma un decision diferente. Esey no ta kita cu e persona cu bira ombudsman awoki mester por haci su trabou, pasobra su trabou ta hopi importante. Caminda cu anto p'esey e mester un hende prepara, caminda cu e mester bay analisa tur e procesonan cu tin den gobernacion, si tin problemanan e mester acudi na e instancianan pa mehora esaki y tambe e por traha conhuntamente cu e diferente entidadnan pa asina mehora e servicio cu nan ta duna na gobierno.